cyflwyniad. Helo, bydd y fideo byr hwn yn dweud wrth i chi am ymarfer y cyfrifiad a fydd yn digwydd ym mis Hydref. Bydd yn sôn am bopeth sydd angen i chi wybod am yr ymarfer, gan gynnwys sut mae'n gweithio, beth rydyn ni'n gofyn i chi wneud, a pham i fod yn bwysig. Ar olwg a gaiff i gynnal unwaith bob degawd sy'n rhoi'r amcangyfrif mwyaf cywir o'r holl bobl a chartrefi yng Nghymru a Lloegr yw'r cyfrifiad. Dyma'r ffynhonnell fwyaf cynhwysfawr o'r wybodaeth ddiweddaraf amdanom ni a'n cymdeithas. Mae'r wybodaeth hon yn helpu i benderfynu sut y caiff gwasanaethau i cynllunio a'i hariannu yn eich ardal. Gallai hyn olygu pethau fel meddygfeydd, tai neu lwybrau bysiau newydd. Caiff y cyfrifiad nesaf i gynnal ym mis Mawrth 2021. Yn y swyddfa ystadegau gwladol, rydym yn paratoi drwy gynnal ymarfer ym mis Hydref ac mae angen eich help arnom. Beth yw ymarfer y cyfrifiad? Mae cynnal y cyfrifiad yn golygu llawer o waith. Mae mwy na 26 miliwn o gartrefi yng Nghymru a Lloegr, ac rydym yn anelu at gyfrif y bobl sy'n byw ym mhob un ohonyn nhw. Gan i fod mor fawr, dim ond bob 10 mlynedd mae'r cyfrifiad yn digwydd, a dim ond un cyfle sydd gennym ni i'w wneud yn iawn, a dyna pam rydyn ni'n cynnal ymarfer. Bydd ymarfer y cyfrifiad yn ein helpu i wneud yn siŵr bod ein prosesau, ein systemau a'n gwasanaethau yn rhedeg yn esmwyth ac yn barod ar gyfer y cyfrifiad go iawn. Ym mis Hydref 2019, byddwn ni'n gofyn i bobl mewn 4 ardal awdurdod lleol wahanol yng Nghymru a Lloegr gymryd rhan yn ymarfer y cyfrifiad. Yr ardaloedd rydym ni wedi dewis yw Caerlywelydd, Ceredigion, Hackney a Tower Hamlets. Sydd gyda'i gilydd yn cynrychioli croestoriad da o'n cymdeithas. Os ydych chi'n byw yn un o ardaloedd yr ymarfer, byddwn yn anfon llythyr atoch chi ddiwedd mis Medi neu ddechrau mis Hydref yn eich gwahodd i lenwi holiadur ymarfer y cyfrifiad. Mae'n hawdd i'w wneud, ac ni fydd yn cymryd llawer o amser i'w gwblhau. Mae'n bwysig eich bod chi'n cymryd rhan. Gorau po fwyaf o bobl sy'n ymateb fel bod cyfrifiad 2021 cystal â phosibl. Os nad ydych chi'n byw yn un o 4 ardal yr ymarfer, does dim angen i chi wneud unrhyw beth ar hyn o bryd. Byddwn ni'n rhoi gwybod i chi pan fydd angen eich help arnom ni ar gyfer cyfrifiad 2021. Felly, rydych chi'n byw yn un o ardaloedd yr ymarfer. Beth nesaf? Os ydych chi'n byw yn un o ardaloedd yr ymarfer, y peth cyntaf gewch chi yw llythyr drwy'r post yn eich gwahodd i gymryd rhan. Bydd yn cynnwys cod mynediad unigryw y gallwch chi ddefnyddio i gwblhau holiadur y cyfrifiad ar-lein. Ewch i www.cyfrifiad.gov.uk/dechrau. Rhowch eich cod i mewn ac atebwch y cwestiynau. Ni fydd yn cymryd llawer o amser i'w gwblhau rhwng 20 munud a hanner awr i gyd. Gallwch lenwi popeth ar un tro neu ei gadw a'i gwblhau yn nes ymlaen. Mae holiadur yr ymarfer yn gofyn amdanoch chi a'ch cartref mwyn creu darlun o bob un ohonom ni. Drwy gymryd rhan, byddwch chi'n ein helpu ni i sicrhau bod cyfrifiad 2021 cystal â phosibl. Beth os oes angen help arnaf? Byddwch yn gallu cwblhau'r holiadur ar y rhan fwyaf o ffonau clyfar a llechi, yn ogystal â gliniaduron a chyfrifiaduron. Ond,
Os bydd angen rhywfaint o help arnoch, bydd digonedd ar gael. Mae gwefan y cyfrifiad yn llawn gwybodaeth a ddylai ateb y rhan fwyaf o'ch cwestiynau, neu gallwch chi ddefnyddio testun cenhedlaeth nesaf. Deialwch 1-800 10800 14 1221. Bydd hyn yn eich galluogi i siarad ag un o'n cynghorwyr gan ddefnyddio cyfleuster text relay os oes gennych chi nam ar eich cliw. Gallwn ni hefyd helpu'r bobl sydd angen help i fynd ar-lein. Byddwn ni'n sefydlu canolfannau cymorth ar-lein ar gyfer y cyfrifiad yn eich ardal leol. Bydd pobl nad ydyn nhw'n hyderus ar-lein neu sy'n methu cysylltu ar rhyngrwyd yn gallu mynd i un o'r canolfannau hyn i gael help wyneb yn wyneb a defnyddio dyfeisiau sy'n gallu cysylltu ar rhyngrwyd. Gallwch chi gael manylion drwy fynd i www.cyfrifiad.gov.uk. Gallwch chi hefyd ofyn am fersiwn bapur o'r holiadur i'w chwblhau os bydd angen. Hefyd, gallwch chi ofyn am gymorth a chanllawiau mewn ieithoedd a fformatau gwahanol. I wneud hyn, ewch i www.cyfrifiad.gov.uk. Diolch am helpu. Rydym ni'n ddiolchgar iawn i chi am eich help. Bydd 20 munud i hanner awr o'ch amser yn gwneud gwahaniaeth mawr. Ar ôl i chi gymryd rhan yn ymarfer y cyfrifiad, byddwn ni'n dal i ofyn i chi lenwi holiadur y cyfrifiad ym mis Mawrth 2021. Rhaid i bawb yng Nghymru a Lloegr gymryd rhan yn y cyfrifiad. Mae tipyn o amser i fynd o hyd, a byddwn ni mewn cysylltiad pan bydd angen i chi wneud hynny.